Sekarang saya dan teman-teman dari angkatan saya di sekolah di Al-Mizan akan jalan-jalan, dan this is my first trip in Indonesia. I will travel to Bandung. Hello Mas Jay, apa kabar? Halo bro, good morning. Selamat pagi, pokoknya semangat kita hari ini ya. Walaupun sore hujan, di sini tetap kita harus semangat. Sini gue ada Jay, di sini juga ada Eric. Ini gue di sini bawa bro gue lagi. Ayo ikutin, let's check shot. Kita nih sekarang ada di Hotel Amalio nih bro, ya di Bandung. Yang pasti Jalan Surapati. Dan lo bisa lihat di sini ada dua tempat tidur kita, dan ini bro Anggi kita, ya, yang jauh-jauh dari Cilegon, dan satu lagi gue punya bro yang paling bengkak pakai. Nih, lo lihat sendiri, gayanya full abis, gila nggak? Apa kabar Mas Iwan? Halo, Bro Iwan, apa kabar? Lagi ngapain sih? Kayaknya seru banget ini. Lagi lihat-lihat pemandangan nih, Pemandangan sama itu melihat-lihat kemana takdir. Berat banget bos. Berapa lama di Bandung bos? Ini kita untuk satu hari aja di sini. Oke, besok kita akan lebih banyak lagi menguak tentang Bandung yang pastinya. Mas bro, mau kemana Mas bro? Ini kita mau lanjut nih jalan hari ini. Kemana bro? Rencananya sih kita mau cari ulek tentang kuliner yang ada di kota Bandung nih, yang jelas nih. Walaupun hujan, nggak bakalan pantang mundur kita pastinya. Lo harus periksa, terus cek timeline kita ya. Oke. Yuk, sekarang kita lagi nyari makanan di Bandung, di daerah Dago ataupun di dekat masjid. Oke, bye. Yuk, kita lanjut. Langsung kok. Mau nyupirin kita jalan-jalan. Oke. Kuliner jajanan khas yang ada di kota Bandung. Ini apa ini Mas? Ini namanya seblak. Oh, sebelah. Seblak nggak bakalan ada di tempat lain, hanya ada di Indonesia. Gua aja belum makan sih. Iya, Pastinya makanya lu bakalan coba, bakalan ketagihan. Nah, lu bakal makan apa di sini, Bang? Gue sih jelasnya soto ayam, favorit gue. Bang Iwan makan apa, Bang? Kocok dong makanan nasi Bandung. Bang Anggi? Soto ayam. Soto ayam, keren. Kita nanti ya. Oke. Ya, ini punya gua makan sebelah pertama kali. Gua bentuknya kayak gini ya. Kayaknya semuanya ada di dalam sini. Ada makaroni, mie, dan macam-macam ya. Mudah-mudahan enak. Coba kita rasakan. Mantap. Keren lah. Yuk. Makan yuk. Ya. Thank you. Bye. Kita udah sampai nih di Jalan Setiabudi. Sekarang kita mau coba kuliner di sini. Ada yang namanya Warung Surabi. Warung Surabi, mantap. Lo harus coba itu, oke? Oke, bro. Let's go. Jalan kita. Oke, sekarang kita udah ada di Surabi, apa namanya? Warung Surabi, ya jelas ya. Kita lagi pesen nih apa yang akan kita pengen buat di dingin-dingin malamnya gini, ya kan, bro? Lu pesen apa bro? Wah, serabi coklat strawberry insomnia. Oke, bro, lu pesen apa? Serabi. Surabi. Ini si Oe nih, bos kita yang paling kece banget di sini. Oke, ya, lu bisa lihat sendiri. Oke. Masih wani. Kita makan serabi sekarang di Bandung, oke? Oke, kita nikmatin malam ini dengan kesenangan lagu dari live musik. Oke, sip. Fine, bro. Guys, gila. Oh iya, ini gue udah pesen nih sekarang. Gue pesen coklat panas nih. Kan pas banget nih, suasananya lagi hujan. Hangat, biar lo pada seger semua ya. Oke, segera lo kesini aja, coba cicipin. Sekarang setelah bajigur datang ada surabi susu. Keren banget ya. Gua pengen main-main kapan-kapan kesini di depan NI. Oke, thank you. Mau nyobain dulu. Dan setelah jalan-jalan dan udah kenyang makan, saatnya kita tidur. And see you tomorrow another trip. Thank you, bye.